Stefnt er að því að aflétta öllum samkomutakmörkunum um miðjan mars. Frá og með miðnætti mega 50 manns koma saman og rýmka þeir fyrir ýmissi atvinnustarfsemi. Stuðningsaðgerðir verða auknar, einkum fyrir veitingaþjónustu. Formaður farsóttanefndar segir smitum muni fjölga verulega þegar slaka verður á sóttvörnum. Veitingamenn fagna ákvörðun stjórnvalda en ferðaþjónustan kallar eftir afléttingu á landamærunum. Rússar eru vígbúnir á þremur stöðum í kringum Úkraínu. Bandaríkjaforseti segir nær öruggt að Rússar ráðist inn í næsta mánuði. Forseti Úkraínu segist ekki vilja vera skiptimynt í samningum stórveldanna. Sólveig Anna Jónsdóttir ætlar aftur að gefa kost á sér sem formaður Eflingar. Hún sagði af sér formennsku í haust eftir vantrausts yfirlýsingu starfsfólks. Það var sungið til sólarinnar á Siglufirði í dag og henni fagnaði eftir rúmlega 2 mánaða fjarveru. Bakarinn í Aðalbakaríi vaknaði um miðja nótt og reiddi fram á annað 1000 pönnukökur fyrir bæjarbúa. Gott kvöld, 50 manns með að koma saman samkvæmt reglum sem taka gildi á miðnætti. Slaka verður á hömlum á margskonastarfsemi og stemta því að miðja mars verði öllum hömlum aflétt. Stjórnvöld og sóttvarnalæknir telja að endir faraldursins sé í augsýn. Forsætisráðherra, heilbrigðisráðherra og fjármálaráðherra kynntu afléttingar áætlun sem unnin var í samvinnu við sóttvarnalækni í safnahúsinu fyrir hádegið. Helstu atriðin sem breytast nú á miðnætti eru að almennar fjöldatakmarkanir verða 50 manns, nándarregla 1 metri og grímuskylda verður óbreytt. Sundlaugar, líkamsræktarstöðar og skíðasvæði með að taka á móti 75% af leyfilegum hámarksfjölda. Íþróttakeppnir, þar sem 50 þáttakendur mega mæta, verða leyfðar með áhorfendum. Alltaf 500 manns mega verið verslunum, opna má skemmtistaði krár og spilasali. Gestir veitingastað og kráa verða yfirgefa staðinn fyrir miðnætti. Þá mega 500 manns veri í hólfi á sitjandi viðburðum. Skólahald er óbreytt. Víða í löndunum í kringum okkur hefur hins vegar öllum takmörkunum verið aflétt. Ég meina það var sjálfsögur rætt, en eins og ég segi, við höfum aflétt áður og þurft að stíga skref tilbaka og þess vegna gerum við þetta með þessum varfærna hætti. Við vítum líka, eins og ég sagði nána, næstu vikur verða erfiðar vegna þess að við munum sjá mörg smit og við munum skynja áhrif af því hvort sem það verður í stofnunum, skólum, atvinnulífinu, heilbrigðiskerfinu. Þannig að það skiptir máli að við höfum styrka stjórn á stöðunni þótt við séum á skýrri leið í átt að eðlilegu samfélagi. Við erum auðvitað að horfa til þess sem framkemur í minnisblaði sóttvarnalæknis að hér geti mögulega myndast samfélagslegt ónæmi eða hjarðónæmi eins og talaður um miðjan mars og þar með þá óhætt að aflétta öll eins og afléttingar á öllum svona vísar til. Það er alveg inn í myndinni að ef að þetta birtist okkur jákvæð á næstunni að við afléttum fyrr í næsta skrefi. Sóttvarnalæknir lagði til að beðið yrði með afléttingu til 3. febrúar og opið aðeins skemur á krám og skemmtistöðum. Að öðru leiti var farið að ráðum hans. Aðspurður hvort það sé raunhaft að hægt vera aflétta öllu miðjan mars, segir sóttvarnalæknir. Þessi smit, öll sem er í samfélaginu, þau muni byggja upp gott ónæmi gegn allavega þessu afbrigði. En spurningin er bara þessi, hvað gerist þanga til að við náum þessu góða hjarðónæmi, hvort við fáum nýtt afbrigði og hvort að við fáum einhver alvarleg veikindi eða eitthvað sem við gerðum ekki ráð fyrir. Við þurfum að vera viðbúin því, en ég hef svona allgóða tilfinningu fyrir þessu núna. Fjármálaráðherra kynnti leið mótvægisaðgerðir fyrir fyrirtæki. Ríkisstjórnin samþykkti í dag að framlengja almenna viðspyrnustyrki sem einkum nýtast minni fyrirtækjum og einyrkjum og er stuðningu fyrir þá sem verða fyrir tekjufalli. Einnig vera lokunarstyrkir og frestun á gjaldögum áfram. Þá er sérsniðið úrræði fyrir veitingageirann. Í almennu viðspyrnustyrkjunum þurfti að sýna fram á lágmarki 40% tekjutap en hjá veitingageirannum verður það 20% tekjutap. Það munar verulega þetta fyrir þessar smærri rekstraraðilega en það sem við erum síðan að ræða hér í dag er þetta miklu stærra mál fyrir alla þessi aðila ef að við getum síðan bara opnað og létt öllum takmörkunum eftir nokkra vikur. Næstu skref er að tekin 24. febrúar og samkvæmt áætluninni verður öllu aflétt 14. mars. Ég vona að við séum komin á þann stað að bráðum verði þessi faraldur bara hluti af sögunni.
Formaður farsóttanefndar fagnar því að farið sé varfærnislega í afléttinga sóttvarnaaðgerða. Ferðaþjónustan vill rýmka landamærareglur, veitingafólk hefði vilja ganga lengra í afléttingum. Síðasta sumar var sóttvarnareglum aflétt líkt og stefnt er að, en Adam var ekki lengi í paradís. Már Kristjánsson segir að nú séum við í raun sömu sökinni seld ef nýtt afbrigði sem bólusetningar ráð ekki við komi upp. Þótt vonast sér til að afleiðingar afléttinga verði ekki alvarlegar. En það engin sérstök ástæð til að ætla þetta nema það að þessi faraldur hefur kennt okkur að það fullt af óvæntum atburðum sem eiga sér stað. Og ég get ekkert spáð um það hvaða óvæntu atburðir eiga eftir að gerast. Með breytingum á reglum verði ekki unnt að vita hversu stór hópur sýktra er hverju sinni að sögn Más. Mikilvægt sé að fólk fylgi reglum sóttvarnir. Þannig að þá getur það haft sko tvenns konar afleiðingar í för með sér. Fyrsta leið það að hérna það eru aukna líkur á því að það komist með sjúklingum inn á stofnunina eða starfsmönnum. Þannig að það geta komið þá upp sýkingar innan stofnunarinnar sem er alvarlega fyrir þá sem að standa illa. Hitt vandamálið er það að ef að fólk veit ekki að það er með þetta að þá eru líkur á því að það gangi lengra í veikindunum áður en það kemur til kasta heilbrigðiskerfisins. Og auðvitað viljum við að þetta gangi sem hraðast fyrir sig og hverfi sem fyrst. Ég held að við megum ekki gera það allt í einum bita. Þetta þarf að fá að hérna, þroskast á með okkur. Þannig að ég held að það er það sem að fólki í landinu getur gert til að standa vörð kerfin okkar. Þetta snýst ekki bara spítalann, þetta snýst alla atvinnustarf sem í landinu og menntastarf og menningarlíf. Samtök ferðaþjónustu fagna því að áætlun sé til staðar afléttingu. Það auðveldi fyrirtækjum að gera áætlunir fram í tímann og koma undir sig fótunum. Stórt skref eigi þó eftir að stíga sem geti aukið ferðamannastraum 10%. Það er eitt sem við söknum og það er skýr áætlunum landamæra takmarkanir. Þessar sóttvarnar aðgerðir eru ekki búnar fyrir ferðaþjónustunum fyrir búið að aflétta öllum takmörkunum fyrir bólusetta ferðamenn á landamærum. Veitingamenn fagna því að afléttingar séu hefjast en fyrr hefði það mátt vera. Erum svo sem bara það búin að vera að berja svolítið í bökkum síðastliðna 3 mánuði, þannig að þetta er svona svolítið að jákvæða dagur í dag, þó svo að hérna, síðustu 3 hafa kannski ekki alveg verið nógu góður hjá okkur. Sumir eru óþreyfullir og segja, já, drífið ykkur bara, þið hefði átt að bara sleppa þessu öllu lausu strax eins og Danirnir til dæmis. Vissulega horfum við til hérna, frænd okkar þrátt fyrir landsleikinn, en já, við hérna, hefðum vilja kannski sjá aðeins víðari afléttingar, en vissulega tökum við þessu fagnandi. En hvað skildu formenn stjórnarandstöðuflokkana segja aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar? Formenn 2 flokka eru hér hjá okkur. Þorgerður Katrín, hvernig líst þér á þessa áætlun? Já, þetta er auðvitað fagnaðarefni fyrir okkur að taka þessi skref. Það verður leið að segja að þetta eru lítil skref og mér finnst þau vera langdregin. Það kemur kannski ekki óvart að þessi ríkisstjórnarflokkar eru mjög fljótir að setja á höft og boð og bönn, en þeirra samaskapi frekar hægfari í því að aflétta á móti og veita kannski frelsinu aðeins örlítið meira svigrúm í gjörbreyttri aðstöðu. Þetta er með allt öðrum hætti núna heldur en þetta var í upphafi faraldurs og við sjáum það líka að nágrannalöndin í kringum okkur Færeyjar, þeir eru mjög skýra afléttingar áætlun, Írar og síðan, og ég vona móðgengan þegar ég nefni vin okkar sem er að fara að aflétta öllu núna 1. febrúar. Hvað segir þú, Inga, hvernig líst þér á það sem að ríkisstjórnin var að kynna í dag? Já, mér líst mjög vel á það og ég tel að kafsi best með forsjá og mér finnst líka einkennlegt að heyra hérna minn góða félaga Þorgerði Katrínu vera að bera okkur saman við önnur lönd. Við höfum nú venjulega fyllt þessu 2 vikum og eftir öðrum í veirunni. Flestir eru sammála því að við eigum að fara varfærnislega vegna þess að þetta snýst ekki bara COVID og það er náttúrulega ekki hægt að segja bara, þetta er búið að vera að herja á okkur í 2 ár. Þetta snýst það að geta haldið samfélaginu svona þokkalega gangandi vegna þess að við vitum það að það mun verða mun meira smit út í samfélaginu akkurat núna. Helmingun og öllum þeim sem voru að greinast til dæmis í dag voru í sóttkví. Nú er þetta fólk, nú mun það bara vera með okkur út í samfélaginu þannig að við þurfum að halda sjúkrahúsinu gangandi þó að sé ekki fullt af COVID-sjúkum einstaklingum. Við þurfum helst líka að halda áfram að sinna hinu sem voru til staðar fyrir COVID og halda áfram að veikjast. Þannig að verður nú ef þorri starfsfólksins er komin í einangunum með COVID. Við verðum bara að halda þessu gangandi. Þetta er bara mjög gott. Ég vil hafa þetta svona nákvæmlega alls ekki hraðar.
Alls ekki hraðar, segir Inga. Vilt þú hafa þetta hraðar? Já, ég að mínum að dera þannig að þetta er með allt öðrum hætti. Við þurfum auðvitað að halda vel utan um sjúkrahúsið og það er náttúrulega hægt að gaggrina mest ríkisstjórnina fyrir að hafa ekki gert það strax við upphafi síns ferils. En við Inga okkur hefur greint svolítið á sérstaklega í upphafi þar sem hún vildi bara loka landinu. Við höfum vilja styðja og við höfum stutt ríkisstjórnin í hennar aðgerðum en núna er aðstæður með allt öðrum hætti og þá segjum við skrefin þurfa að vera stærri, við þurfum að veita frelsinu aðeins meira svigrúm. Þetta segja þær, nú þurfum við að hleypa fólki. Ég vildi aldrei loka landinu, það ósatt hjá Þorgeiri Katrínu. Nú viljum við hleypa fólki á förnum vegi að, við spjalluðum við nokkra vegfarendur í dag. Ég líst nú nokkuð vel á þeir. Það er hérna að við svona tímabært að fara að gera þetta svona í skrefum. Ég held að við vonandi fyrir að losna út úr þessum faraldri. Allir faraldrar hafa hérna tekið enda og ég held að við séum á þeirri vegferð núna. Mér líst bara mjög vel á það. Það orðið alveg tímabært og gott fyrir samfélagið heild. Mér líst bara mjög vel á að rikka þetta núna því að það verið að gera það í flestum öðrum löndum og þetta er sálfræðilega erfitt fyrir mjög marga að geta ekki hist, sérstaklega unga fólkið til dæmis. Nei, menn, bæði, þú veist, ég rekst þér sem að veitingaþjónusti og það lítið það að gera og bara, já, erfitt að sjá upp á fyrirtæki ganga illa og svona. Þannig að sé til að það með ganga betur þegar afleitingarnar eru komnar. Hlakkar til þegar gríman verður farin líka? Bæði já og nei. Það eru svona dagar sem er alveg fegin eins og í dag. Ég alveg lítið betur út og það voru smá fegin að geta falið það. Ég held að maður getur nú ekki gert lítið úr því að einhverjir hafi áhyggjur af þessu. En tölfræðin er náttúrulega algjörlega búin að snúast við. Það er mjög fáir sem eru að veikjast alvarlega. Þannig að hérna, smit er ekki smit lengur. 6-8 vikur og allt verði frjálst aftur, hefur þú trúað því að það endist? Já, ég geri það bara. Við ákveðum það bara. Mér líst vel á þetta. Ég held að sé gert svona í rólega fara af stað og við trúum bara að þetta verði komið fyrir bí í apríl búið með þetta. Þá ætlum við að fara til útlanda. Bandaríkjaforseti sagði í símtali við forseta Úkraínu að innrás Rússa í landið væri mjög líkleg í næsta mánuði. Rússnesk herskip eru komin á Miðjarðarhaf, utanríkisráðherra Rússa segir að þeir láti ekki fótum troða hagsmunni sína. Í símtali við úkraínskan kollega sinn Volodymyr Zelensky hét Joe Biden bandaríkjaforseti öflugum stuðningi ef af innrás Rússa í landið yrði. Sem og frekari afnægasaðstóð að þér framkemur í tilkynningu frá Hvítahúsinu í Washington. Fjölmiðlar hafa jafnframt eftir talskonu þjóðaröryggisráðs Hvítahússins að Biden telji líklegt að Rússar geri innrás í næsta mánuði. Rússar hafa hingað til neitað öllum slíkum áætlunum. Если это зависит от Российской Федерации, войны не будет. Мы войн не хотим, но и наступать грубо на наши интересы, игнорировать наши интересы, мы тоже не позволим. Я не хотел бы, чтобы Украина была результатом договоренностей президента Байдена и президента Путина. И президент Байден запевнив мене неодноразово, и вчера також, що нічого за спиною України не буде вирішуватись. En á sama tíma sjást aukin merki herflutninga Rússa, ekki aðeins við landamæri Rússlands og Úkraínu. За переходом шести великих десантних кораблів з Північного та Балтійського флотів Російської Федерації, які увійшли до Середземного моря і можуть увійти до Чорного моря. Rússar hafa reyndar þegar hafið æfingar á Svartahafi skammt sunnan Úkraínu. Þeir hafa einnig flutt vopn til Hvíta-Rússlands, þannig að segja má að sótt sé að Úkraínu úr þremur áttum. Framkvæmdastjóri NATO segir að þetta sé ekki leiðin til að fá NATO til að minnka sig sín eins og Rússar hafa gert kröfu If Russia wants less NATO at its borders, they have actually achieved exactly the opposite. And if they use force again against Ukraine, they will achieve even more NATO at their borders. Þórður Tómasson safnvörður í skógum undir Eyjafjöllum er látinn 100 ára aldri. Hann lést á Heilbrigðisstofnun Suðurlands í gær. Þórður var frumkvöðull við stofnun byggðasafnsins í skógum og var safnvörður þessum áratugaskeið. Hann var mikill áhugamaður um íslenska þjóðmenningu og eftir hann liggja margar bækur og greinar um þjóðfræði. Hann var gerður að heiðursdoktor við heimspekideild Háskóla Íslands árið 2001.
Fréttastofa heimsótti Þórð þegar hann hélt upp á 100 ára afmæli sitt í fyrra og þá varð honum tíðrætt skógarkirkju sem var byggð úr gripum og efnivið sem Þórður hafði safnað. Hún felur í sér byggingar hluta uppundir 20 og 20 kirkjum og svo kirkjugripir vísugur að þetta setur mikið svip og safnsvæði í skógum. Og þegar ég lít yfir þetta svona í heild, þá er þetta raunverulega stórt ævintýri. Sólveig Anna Jónsdóttir sem sagði að sér formennsku í stéttarfélaginu Eflingu í fyrra ætlar aftur að gefa kost á sér vegna fjölda áskorana. Hún segir framboðið ekki snúast skrifstofu Eflingar, heldur félagsmenn og áskoranir í lífi láglaunafólks. Kosið verður nýjan formann Eflingar í febrúar þegar hafa þau Ólöf Helga Adolfsdóttir núverandi varaformaður og Guðmundur Baldursson stjórnarmaður í Eflingu tilkynnt framboð. Sólveig Anna segist að fengi hvatningu frá félagsfólki Eflingar að halda áfram baráttunni fyrir verka- og láglaunafólk. Vegna þess að allir þessi stóri hópur félagsfólks Eflingar hafði samband við mig. Og ég gat á endanum ekki annað en bara hlustað á það sem þau voru að segja og bara brugðist við. Í byrju nóvember sagði hún af sér formennsku eftir það sem hún kallaði vantrausts yfirlýsing og hendur sér frá starfsfólki Eflingar. Á hún þar við texta frá trúnaðamönnum starfsfólks á skrifstofu sem meðal annars snýru að fyrirvaralausum uppsögnum og var Sólveig einnig sökuð að halda svo kallaðan aftökulista. Hún segist bjart sín á að vinna formannskjörið. Fari svo að eitthvað af starfsfólki skrifstofunar geti ekki unað við þá niðurstöð, þá er það auðvitað bara þeirra val. Ef að fólk skoðar stefnuna okkar, þá erum við þar með klausu snýr að bara rekstri skrifstofunar. Við viljum bara halda áfram á þeirri braut sem við þegar höfðum markað að vera í umbótum þar innan dyra. En þessi barátta sem við erum að fara í núna, ég vona að engin ímyndi sér að hún snúist skrifstofu Eflingar. Það hlýtur öllum að vera augljóst að það eru miklu áskoranir og þau miklu vandamál sem að sannarlega eru til staðar í lífi verka og lánafólks eru einfaldlega það miklar og stórar að þar á athyglin að vera og þar vil ég að hún sé. Sólveig vill halda áfram baráttu verka og láglaunafólks fyrir betri kjörum og að eins þurfi að berjast fyrir breyttum húsnæðismarkaði. Hún fagnar því að fleiri séu framboði. Já, ég menn, erum við ekki bara glöð og ánægð yfir því að félagsfólk Eflingar hafi tækifæri til þess að ganga til kosninga? Efnahagsbandalag Vestur Afríku hefur rekið Burkina Faso úr bandalaginu í kjölfar valdaráns hersins. Nýr leiðtogi segir að svík við málstaðinn verð ekki liðin. Herinn rændi völdum í Burkina Faso síðustu helgi og handtók forseta landsins Roch Kabore sem hafði verið endurkjörinn í kosningum árið 2020. Óánægja hafði ríkt með tíðar árásir herskárra íslamista í landinu. Í gær flutti nýr leiðtogi landsins ávarp þar sem hann lofaði eðlilegu ástandi við réttar aðstæður sem og að tryggja öryggi íbúa. D'ores et déjà, je mets en garde tous ceux qui ne seront guidés que par leurs intérêts égoïstes, que je serai intraitable face aux actes de trahison des aspirations de notre peuple. Ræðan mæltist ágætlega fyrir hjá íbúum. Damiba hvetur líka til þess að alþjóðasamfélagið styðji við landið. Þar er hann talinn eiga við Frakka og Rússa en Frakkar eru með hermenn í landinu þó þeim fari fækkandi. Í dag ákvað hins vegar efnahagsbandalag Vestur Afríku að reka Burkina Faso úr bandalaginu. Fréttaskýrendur segja að leiðtogar þeirra vilji eðlilegt ástand mun fyrr en herforingjastjórnin ætlar sér. Þetta eigi eftir að auka spennu í landinu. Aftur heim og norður, Siglfirðingar fögnuðu sólinni í dag. Hún hefur ekki sést þar frá því 15. nóvember. Pönnukökur með rjóma eru taldar ómissandi á sóladaginn. Þær eru bakkar á nýjum stað. Félagar í Sjálfsbjörgu á Siglufirði eru hættir pönnukökubakstri eftir 44 ár. Sólin er komin til að vandinu hafa.
Með fallegum söng minna krakkarnir á Siglufirði heimamenn jafnan á að nú fer sólin að skína þar aftur eftir rúmlega 70 daga fjarveru. Síðast skein hún á Siglufirði 15. nóvember og sást reyndar ekki í dag en það koma vonandi sóladagar á næstunni. Og eins og víðar er þessi fyrsti sólardagur ársins mikill pönnukökudagur. Í rúm 40 ár hafa Siglfirðingar keypt sér sólapönnukökur hér hjá Sjálfsbjörgu en það er ekki lengur, þau eru hætt að baka. Nei, því miður, það bara tók COVID inn í og við ákveðum bara að við erum komnir allar að háa hann aldur að bara hætta þessu. Þið eru búin að standa vaktina mjög lengi. Já, það byrjaði 78-79 og var í heimahúsi í 2-3 ár og svo var að fara að vinna hjá félaginu sjálfum. Og bakararnir í aðalbakaríi hafa nú tekið við keflun af sjálfsbjargarfélögum. Þar eru sólar pönnukökurnar bakaðir í dag. Já, við erum búin að baka núna eitthvað rúmlega 1000. Stiki. Og sendið þið fyrirtæki eða hvernig gerir þetta? Já, við erum búin að vera að senda núna alla morgun í fyrirtæki hérna í bænum og svo hefur fólk verið að droppa inn og fá sér pönnukökur líka með kaffinu. Þannig að þetta verður vandalega fastur liður framvegis? Já, ég held það. Svo lengi sem að vilja fyrir því og bara bæjarbúið verið að stjóra taka vel í þetta. Það er bara að gegja. Í Kastljósi í kvöld verður rætt við 8 ára dreng Valdimar Róbertsson sem núna gerir útvarpsþætti fyrir börn sem eiga foreldra með krabbamein. Pabbans greindist nýlega. Einnig verður rætt við Díselu Lárusdóttur óperusöngkonu sem er tilnefnd til Grammy-verðlauna ásamt hópi Metropolitan óperunar. Og þá er það veðrið. Norðvestan stormur eða rok gengur í kvöld og nótt yfir norðan og austanvert landið með snjókomu og skafrýningi. Gular viðvaranir vegna hríðar og vinds eru í gildi til fyrramáls. Á morgun verður skaplegra veður með bjartviðri austanvert landið en dálitlum jeljum vestan til og vægu frosti. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Helga Margrét Höskuldsdóttir sem sér íþróttirnar í kvöld. Eftir framlengdan leik og mikla spennu mátti íslenska karlalandsliði handbolta þola svekkjandi tap gegn Noregi í síðasta leiksinum á EM. Ísland endar í 6. sæti mótsins og leikmenn eru þrátt fyrir svekkelsi spenntir fyrir komandi tímum. Komnum með blóð tennurnar, búin aðeins að fá fílingin og eins og segja, bara tilhugun að vera áfram með þessa gaura og taka þátt í næsta móti. Og undanúrslitin eru hafin á Evrópumeistaramótinu. Í fyrri leik kvöldsins mættu Danir og Spánverjar. Og þá voru það helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Stefnt er að því að aflétta öllum samkomutakmörkunum um miðja mars. Frá með miðnætti mega 50 manns koma saman og rýmkaðir fyrir ýmissi atvinnustarfsemi. Stuðningsaðgerðir verða auknar, einkum fyrir veitingaþjónustu. Formaður farsóttanefndar segir smitumunni fjölga verulega þegar slaka verður á sóttvörnum. Veitingamenn fagna ákvörðum stjórnvalda en ferðaþjónustan kallar eftir afléttingu á landamærum. Rússar eru vígbúnir á 3 stöðum í kringum Úkraínu núna. Bandaríkjaforseti segir nær öruggt að Rússar ráðast inn í næsta mánuði. Forseti Úkraínu segist ekki vilja vera skipti myndi í samningum stórveldanna. Sólveig Anna Jónsdóttir ætlar aftur að gefa kost á sig sem formaður Eflingar. Hún sagði af sér formennsku í haust eftir vantrausts yfirlýsingu starfsfólks. Það var sungið til sólarinn á Siglufirði í dag og henni fagnaði eftir rúmlega 2 mánuða fjarveru. Bakarinn í aðalbakaríi vaknaði miðjan oft og reyndi fram á annað 1000 pönnukökur fyrir bæjarbúa. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld, það er föstudagur og einhver sjónvarpsfréttir, setjum fréttir. Við minnum ykkur á vefinn sem er uppfærður allan sólarhringinn og rúf appi fyrir snjalltæki. Þessum fréttartími er lokið, njótið helgarinn og verðið sæli.